Darla Tóris go daisig Irish Businesses Against Litter, known IBAL, is a Maigh Nuaid a gil dara, bália is Glaine sa tír. Fi deis am cuairt a thabhairt Éirinn mbaile agus bualadh leis na daoine óga a thaighg ar Maigh Nuaid a chamad glan. Mé ambrodil gur bhuaig Maigh Nuaid an áitis Glaine, mar ní bíon alán daoine ag cur brúscar an talamh, agus má bíon daoine ag piocha é suas. Agus sin cén fáil ceapam go bhfuil Maigh Nuaid go maith chun bhuaig é sin. Tá mar a gcónaí ag obair sa scoil chun cumad an áit seo glan, agus a gcónaí tá mar a cur le na rudaí sa scoil, so tá siad níos fearr. Agus tá mar a gcónaí ag obair taobh amuigh sa gcairdín. Tá sé tábhachtach an baile a cumad slán, mar is baile álan Maigh Nuaid. Agus tá an domhan seo álan, agus tá mar a gcéirí ag cumad álan. Bíon na dáltaí i ngáil scoilí íoch ag obair chun an scoil a cumad glan, ach ní stopan an obair ar scoil, bíon siad mar an ngéine sa bhaile chomh maith. Bíon mé ag obair sa bhaile chun brúscar a piocha suas a timpeall na háite agus feicim daoine i Maigh Nuaid ag piocha suas brúscar freisin. Is mála mé glanna suas mar sin beg an domhan deis glan agus beg an gacuid an yes, agus nair seo tú si is na bairní ag sú éin brúscar an talamh. Tá muintir Maigh Nuaid an bhróidú leis an gradam a bhuaigh siad le daoine, beis siad ag obair go dtí an éis chun an teadla chosan don bhliain seo chuin.